Ya'aga mumueso namau. Hana talu. Namagu so ya'afuri. Akaonia, so niŵa'ögu khönia. Hadia ina alio bale. Lau talu. Ya mamedede khö namagu talu, so niŵa'önia khöu. Lau ba nogu. Ih, ya'ugö haga. Ara mosogögö ma'e. Eh, momörö-mörö manö ndra'o, lau ya'o ahögö. Ya maka mumunu afönu ndra'o sa'ae, mumunu afönu sa'ae no tölu bawa. Lö manökhö wamu'a. Marase ndra'o sa'ae. Ega bologö dödöu khöma ma'ifu, lö nasa so gefe, ma'ila ba bawa dewa ba, lö manö ma'ila mata ba khöma gitö. Ega. Ai tölö, ai tölö sponsor. Na lö öfiza gefe, ba muha hospitali gö. Alafu gö sa'ae. Ma'ökhö emosi ndra'o khöu, ndra'o khöu. Walu fefu khöu, khöu, na lö khöu ba muha. Muhau hospitali sipa. Ega tenga wöniöligu dispenser andrö ga, nifa'ohe'ö nono moroi sa ba keti, imane khögu, ya'e fotino-tino gögö dana, te so uhalö khö mböli'ö ga. Lau, ya'ahowu uhalö fefu dödöna khömö möi muhau. Ga hadia mafökhö sa'ae. Be khögu nukhamö andrö ba botogu. Andrö uhalö, ya ma'ifu wamu'a wö'ömö andrö. Ya ngalö-ngalö. Edan, hadia mafökhö sa'ae, edan. Edan. Edan, hadia mafökhö sa'ae, edan, edan. Edan, edan, hadia mafökhö sa'ae, edan. Uhalö fefu zoguna khömi. Ila wa zoguna khöma sa'ae. Si manö niŵa'ögu khöu, no sa'ae 30.000 sa'ae gömö andre, tölu wawa lö manö. Talafo khöu. Edan. Ndra'ugö. Edan, hadia mafökhö sa'ae, edan. Ayo, ba uhalö, uhalö. Edan. Ma'ifu le.